Amigos y clientes de Mr. Cell, les tenemos una sorpresa. ¿Qué creen que vamos a hacer? Vamos a hacer un unboxing. Este queda oversize, vean nada más. Este es XL, sí me queda un poquito grande, pero la verdad que yo sí me lo pondría súper cómodo. Vean las bolsas que tiene, está súper a gusto, queda súper largo. Usted también lo puede utilizar. Vienen de muchas tallas. Vamos a ver el precio de este, que usted va a encontrar a $21. Quiero presumirle que es Steve Madden. Vean nada más, todavía tiene etiqueta, tiene el botoncito y este es XL y usted lo va a encontrar a $21 y se lleva todo el palet completo. Vean, tenemos también este negro, me lo voy a poner porque la verdad es de mis favoritos. Vean nada más, súper bonito está. Venga y aproveche. Este también es Steve Madden, me lo voy a poner nada más para que usted lo pueda ver y bueno, aproveche esta excelente opción y venga y también se lo ponga. Vean qué bonito se ve, súper padre, está súper cómodo, súper a gusto. La verdad que ya me lo quiero llevar. Este también, o sea, son excelentes oportunidades que usted no puede dejar de desaprovechar. Imagínense, yo ya me vi en Nueva York con estos abrigos, me llevo todo esto y este está súper ligerito y súper calientito. Vamos a ver, $180 Kendall en Kylie. Entonces imagínense con esto, la verdad es que viene muy variado. Uy, no. Este es también uno de mis favoritos. Vean nada más el detalle del botón. Está súper padre. Este de aquí es Jessica Simpson. Entonces dirá usted, bueno, a lo mejor, no sé, ya va a empezar a hacer calor. Pero imagínese, ya lo puedo utilizar para el próximo año, que tenga todo el closet lleno. La verdad es que hasta para llenar su closet lo puede tener porque vienen muy variados. Vean nada más que está nuevecito, o sea, vienen en los paquetes. No se lo vamos a abrir para que usted venga y se lo lleve justo en el paquete. Tenemos también rosas, tenemos este de acá. Vean que otro por aquí abierto que se los puedo mostrar. Este rosita que no me lo he probado. Vean esta chamarrita, me encantó, acá está abierto. Vienen en diferentes tallas, Kendall y Kylie. Vean nada más, viene con zipper. El color también está súper bonito. No puede dejar de... Ay, se me anda notando. ¿Cómo se me ve, Lalo? Muy padre. Usted puede llegar. Vea, tiene el zippercito. Acércales aquí para que ellos puedan ver. Súper bonito, súper cómodo. A mí la verdad que me encanta. Y luego para este frío, mucho más. Vean nada más, está súper a gusto. Tiene para que estire. Este está en $140 y usted aquí lo va a encontrar en $21. O sea, es una ganga lo que se está llevando. El palet completo cuesta $1,097. Lléveselo porque la verdad yo creo que este es uno de los mejores palets a los que le puede dar provecho, porque $21 está súper bien. Ustedes lo pueden vender. Yo sí lo compraría hasta por unos, no sé, $70, $80. Está súper buen precio de costar $140 a unos $80 o hasta unos $100. Es una excelente opción. Vamos a ver qué más sorpresas en este unboxing que tenemos aquí. Vean, aquí está una chamarra negra, acá está otra negra. Tenemos este saco que está precioso, Jessica Simpson. O sea, vean nada más, este abrigo está espectacular. Tenemos también este que ya me probé, o sea, está súper bien variado, súper completito. Este también de acá, y estamos hablando que son piezas de $180, Kendall y Kylie, o sea, son de súper buena calidad. Ya saben que aquí manejamos la mejor calidad, los mejores precios. Vean, este es uno de mis favoritos, está súper bonito, es uno más larguito. Tenemos acá de este lado, vean, o sea, súper calientito. Este viene siendo Ben Sherman. Y la verdad que estos sacos, o sea, no te cuestan $21 en ningún lado. Absolutamente ningún lado. Vamos a abrirlo para que ustedes lo vean. Este vendría siendo XL también, o sea, vienen grandes tallas que usted puede aprovechar. Vean nada más. Ay, no, qué a gusto. Y luego como hacía frío aquí, la verdad es que yo estoy aprovechando, probándome absolutamente todo, hasta mí un oversize. Vean nada más que a gusto está. Acá de este lado tenemos todavía más sacos. Vean este de aquí. Vean
qué bonito está. Es como este, pero es en negro. O sea, está súper bien. Está nuevecito. Está súper calientito. Acércale aquí para que vean la tela de adentro. O sea, súper bien y no pesa absolutamente nada. Es lo padre de los sacos, ¿no? Cuando te lo pones y no pesa nada, que puedes venir a aprovechar. Vean este que es más liso. Este está precioso para una cenita, para algo súper padre también, que puedes venir. Vean, este me encanta. No. Yo estoy a punto de llevarme este pallet porque vean nada más lo bonito que está. Ay, no, vean. Muy bonito, muy elegante, no pesa nada, con un vestido y unos tacones y va a ver espectacular. A mí la verdad que este me encanta. Siempre tener la ropa de invierno en tallas grandes porque luego nos ponemos que el saquito abajo, que la blusita, que el cuello de tortuga, que la bufanda, que el protector. Entonces estas son excelentes opciones y la verdad que a mí me encantaron todos, me encantaron. Aquí los esperamos en Mr. Sales, Radar Road 1422, a 5 minutos de la garita de Otay en San Diego.